Egento kende, inche nomwanasiasa tindi gokwana siasa ase abako. Aya nigo abana okwanire, aya aye oyakwanire nomogabana oito. Omogabana oyo namokorere ekampeini naende nkomosapoti inde. Chiaemusia echie county na abakani abasome amachiko ake. Na omomura oyo rogoro aiga omoseneta ore omonyapara omonene ogende gosomia amachiko abaeshimiwa be county assembly akore egasi yaye. Enchera ase ogotacha gochia gochia ime nobogabana akorigia, iga bono mbe acting rende gavana, eseneta arisaini korwa esenate. Aa abanto baria sobo motebe boigo. Atarakora gasi ende ndiatebe nobogabana ache gokora. Tobwate a sitting governor. Amang'ana aye monyarengereria. Amang'ana eserekari enene, inche ne echama ya Wetangula oyio ore the third in command. Twatebirie eserekari ya William Ruto etegerere Vilio za wananchi. Tumeambia rais asikize vilio za wananchi, lakini na nyinyi muwe wapole, kwa vile William Ruto alichukua serikali ambayo ilikuwa empty. Hayo ni yenu, mimi nasema yangu kwa vile mimi naijua. Aigo oramwanere amatuko abere atato akore kende kiaye. Serikali ipunguze mavyeti vile wananchi wanasema, lakini ase eng'encho omwega ore bw'amako, toyokwana siasa.